Par la suite et les années, je suis repassé bien des fois par là, devant le London Hospital. C'est encore presque les mêmes murs, la même couleur framboise et jaune, la même suie partout, la même énorme cage à carreaux de Commercial Road à l'Eastport. Seulement les gens qui ont bien changé, les trèpes, les tronches, les dégaines. Ils me surprennent, je les reconnais plus. C'est plus les mêmes râleurs grossiers, provoqueurs truands, encore un peu les femmes en cheveux, plus beaucoup les jeunes. C'est plus les mêmes cloches. Ça discute maintenant posément. Ça a pris du vocabulaire. Ils ragotent toujours infini dans le fond du brouillard, de leurs varices et de leurs gigites, mais c'est plus du tout si hargneux. Ils vont plus se taper dans la gueule pour un tour qui saute. Ils jurent presque plus. Le quartier même se modifie. Je veux dire juste avant la guerre, celle de 39 à la Glinglin. C'est la population qui mue, si on réfléchit. Il y a presque plus de marine à voile. C'est ça qu'amenaient les vrais sauvages. C'étaient ceux-là, les intraitables, les véritables affreux. Des jaunes, des noirs, des chocolats, des écumants. Ils venaient souvent pour leurs blessures. Ils en avaient à tous les doigts. Un pansement, un autre, à leurs pieds aussi, et au tronc. Pour un rien, ils s'en foutaient d'autres, à la porte de l'hosto. Une provocation, ils se saignaient, s'éventraient comme on se dit bonjour, surtout des îles d'Amérique. Des véritables Kanaks, des tropiques, des îles de la Sonde, des colonies de l'Équateur et du Nord aussi, il faut être juste. Au fond, c'était tout mangeur d'hommes, tout ça dans la queue des entrants. Ça faisait des mélanges d'engueulades, des formidables ouragans de rire avec les ménagères cockney, les brutes ivrognes de l'endroit, les pilons, les cirrhoses whisky, les fistules, les tronches avariées, les gastralgiques, les lumbagos coupés en deux qui crient pour tout, les albumines, leurs petites bouteilles, les râleux de mièvre, les anti-tout, les trompes-la-mort, les petits retraités, les asthmes qui tremblent, tout ça embringué, parqué les uns dans les autres, tassé contre la porte. Souvent, il y avait une distraction, l'intermède, le ménestrel avec ses claquettes, ses bruits de bouche, le barbouillé du flouf-flouf, et la mandoline, air du jour. Il ramassait ses 3 pennies, il foutait le camp. Je l'ai fait plus tard. L'habit à queue cousue bouton en plaque myriade, une vraie carapace. Je crois qu'il en existe encore des artistes pareils. Ces friands de claquettes Whitechapel, ça faisait vite une foule, mais s'ils encombraient la chaussée, stoppaient les tramways, alors les flics fonçaient dans le tas. Tout était repoussé contre les murs, rombières, cul-jatte, manchots, cracheurs. Ça se dégageait vite. Les jours où il y avait trop de brouillard, où le verglas étalait trop le monde, surtout ceux qui boitaient déjà, la queue doublait sur la vaillance. Ils faisaient permanence au bistrot. Ils tenaient leur tour à 1 pour 2. Ils allaient reprendre un peu de chaleur autour des alcools. Ils allaient renifler le punch cherry. Ceux qui avaient encore un penny, ils se payaient un petit boc ensemble. Les autres, ils faisaient semblant de trinquer. Ça créait une allée et venue, les jours de froid, trop piquants entre le comptoir et le ruisseau. Ça sentait aussi le féniqué, toujours un peu à la vaillance, forcément, l'intérieur du pub. C'est plus les mêmes hommes aujourd'hui, la même clientèle, je l'ai dit, il y a du décorum, le quartier progresse, la misère se met dans ses meubles, ça recherchait déjà bien le bois blanc, ça se donnera au cozy corner un beau jour, ça se fera faire les ongles. Si c'est pas tout écrabouillé à l'heure que je cause, volatilisé sous les bombes, les peccadilles et les caprices. Je suis plus au courant, forcément. Les événements nous séparent. Dans 10 ans, je m'y reconnaîtrai plus. C'était morose, alors, les rues, les murs, je veux dire les bâtiments. La suie poissait la façade. Tout le framboise dégoulinait. Pour voir aussi comme ça rabat du port, des docks, des usines, les nuages,
arrête pas d'en ramener encore d'autres barbouilles, d'autres coaltars, l'hiver en rafale, en tornade, et puis encore des brumes gluantes, une désolation. À l'intérieur de l'hôpital, c'était gluant aussi et sombre. Les murs même, les lits, les toiles bises comme ça, presque jaunes. L'odeur m'est bien restée au blaze, l'urine, l'éther, le coaltar et le tabac au miel. Je les renifle encore. Une fois habitué, c'est du charme. Il n'y a que la salle d'opération qui était nickelée, blanchie, brillante, aveuglante même, venant du dehors. Aussitôt qu'il y avait un peu de brume, on ne le voyait plus, le grand hosto. Pourtant, qui était un édifice qui avait de la masse et de l'étendue. Il fondait dans tout l'alentour, fallait se rapprocher, le toucher presque. Il était peint comme du brouillard, en plus du jaune et du framboise. C'était une poisse à tout désoler à partir d'octobre, qu'entrant tout, trouble tout, la tête, les choses. Vous étourdis, tout doucement, à plus savoir l'heure qu'il est, le temps qui passe, le jour qui tombe. Du fleuve, ça surgit, ça s'engouffre du bout du quartier, ça prend tous les abords, les docks, les personnes et les tramways. Ça passe tout au flou, à l'estompe. De la Vaillance, le pub en face, on ne voit plus du tout l'hospital des jours vraiment où ça raflue, où les buées déferlent en vapeur, en énormes torrents. Juste, on aperçoit les petites lueurs, que ça cligne un peu dans les fenêtres, et le gros fanal jaune à la porte. C'est bien déjà presque effacé. C'est pas mauvais pour les soucis. Ça s'en va, ça vous laisse tranquille. Moi, je dois dire, je voudrais, quand je serai mort, qu'on me laisse tel quel sur le trottoir. Comme ça, tout seul devant le London. Que tout le monde s'en aille. On verrait plus rien de ce qui se passe. Je crois que je serais emporté tout doucement. J'ai l'idée ainsi. Foi dans l'ombre. Ça ne repose sur rien, bien sûr. Ah, c'est le cas de le dire. Je plaisante, c'est qu'une impression, une vanité brève, une buée de travers. Oh là là,